Khristu sungah kong it RVA a ngai thuzui u le nau, nu le pate, tuni lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 18, a neu 1 pan 8 sungah Topa Jesu in thu i nget ciangin lungkia lo, lungduai taka i nget ding hong hilh hi. Thungetna i cih pen Pasian tawh kihona, Pasian phatna, Pasian tungah lungdam kohna le Pasian tungah i lungkhamnate pulakin i kisapnate ngetna ahi hi. Mihingte sep zawh loh, mihingte bawl zawh lohte a sem zo, a bawl zo khat om a, tua in ah Pasian hi-in, tua Pasian tungah eite in ah upna tawh thu a kingen ahi hi. Tua ahih leh Topa Jesu in ah, ngen un na ngah ding uh hi, zong un na mu ding uh hi, kih un kongkhak hong kihon ding hi, ci-in Mate a lian 7, a neu 7na sungah hong hilh hi. Ei lam pan nget ding pen ei tavuan, ei vaipuak hi a, ngah ding le ngah loh ding lampang pen Pasian a ahi hi. Ahi zongin Pasian in ngen un na ngah ding uh hi, hong ci khin ahih manin i nget tangtang ding, i nget teitei ding pen ei vaipuak ahi hi. Ahi zongin i nget zia ding le i nget dan ding khat zong hong thupi kha ding hi. I thungetnate a tangtun takpi theih nading tuni lungdamna Lai Siangtho tungtawnin a kisam thu nam thum i kikum nuam hi. Nam khatna ah thu i nget ciangin lungsim kiniamkhiatna tawh i ngen ding hi. Meigongnu in ah thukhen mangpa kiangah lungsim kiniamkhiat loin va pai hi zenzen leh kuamah in amah thudon het lo ding hi. Ahi zongin meigongnu ahih leh zahtak maizum zong khual loin lungsim kiniamkhiat tak tawh thukhen mangpa kiangah va pai-in thum ngitngut ahih manin ama thu kingaihsak hi. A nihna ah thu i nget ciangin muanna takpi tawh i ngen ding hi. Meigongnu in thukhen mangpa pen muang ngiat lel hi. Mite in amah bangbang a cih zong amah pen thuman lo hi, gilo hi, haksa hi ci-in gen phial mah ta se le uh, meigongnu in hih pa in kei hong huh zo, hong hon zo ding hi ci-in muanna lianpi nei hi. Tua ahih manin ama kitangsapna ah zong thukhen mangpan na huh takpi pah lel hi. A thumna ah thu i nget ciangin ngen thithe ding, ngen tawntung ding hi hang. Meigongnu lungduai lo hi zenzen leh ama thu zumah kingaihsak lo, kikhensak lo ding hi. Khat vei bek hi lo, nih vei bek hi lo, pai thithe, pai tawntung, ngen tawntung ahih manin tun ka hihsak kei leh zingah thai-ah hong pai teitei ding hi cih thei ahih manin nawngkai a sakna kawm tawh meigongnu i ngetna na na zui hi. Tua manin ute naute, tuni thu i nget ciangin a masa penpen in ah kiniamkhiatna tawh ngen ding hi hang. Pasian mai-ah khukdinsa in i lute kunin thu ngen ni. Pharisee pa le mawhnei mipa thungetna ah mawhnei mipa thungetna Pasian in na sang hi. A hangin amah in kiniamkhiatin a mawhnate kisikin Pasian maitang nangawn en ngam loin kiniamkhiatin a nget manin Pasian in ah amah maipha a pia hi. Thu i nget ciangin upna le muanna takpi tawh ngen ni. Ankamtang ciah upna na neih uh leh mual nangawn tuipi sungah na khin thei ding uh hi, Topa in ah ci hi. Eite upna in ah eite thahatna hi a, eite upna in ah i thupha ngahna hong suak ding hi. Thu i nget ciangin lungduai sinsau takin ngen ni. I ngetnate i ngah pah kei leh zong Topa na ngetnate hong za lo hi lo a, hong dawng lo hi zaw hi, hong dawng nai lo hi zaw hi. Hong muang takpi mah hiam cih a theih nop manin hong ze-et hi zaw hi. Tua manin ute naute, nisim i nuntakna ah Pasian tawh kizomin thu i ngetna ah i meigongnu bangin muanna, upna le kiniamkhiatna tawh citakin ama kiangah ngen tawntung ni. Ngen un, na ngah ding uh hi, a ci Topa in a pia dingin a kigingsa in om hi.